Nej, jag ska bara med mig i sko. Ja, okej. Ya no está para nada aquí. The Flandanger. Flanker. Flangeren. Han ska gärna vara flantar i. We need to locate a bomb. Ah, jag kanske ska ta... Jag kanske ska ta med mig helt bönnig fräckas. Jag vill dra för att sy fåra golvet där. Det är... Hörmætt, sko. Ja, það er kæta, þá... Börðu ég ett og... Heldur ekki neitt. Já, sí. Það er ekki kæt, sko, það er... Hann er vannaður. Það er með mjötti. Útlingin, ok. Hörru, þú og flangerinn sjáum bara inn að opna það. Við og flan... Flanger. Manna, við pussum bara gratisinn, það. Konsum. Flandgermaður. Komum við samt bara inn í bakum hörðina? Já, þeir eru búin að rífa sig. Ég sé þér. Ok, frábært. Hörru, við ertu bara tilbúin að opna. Jói, nei, hérna... Þetta minn. Fesra. Á, ok. Ég fekk ég eins og, úrstu það. Be like that. Ó, ég fæ ekki, úrstu, vola, leipur hún hratt, maður. Hvað er á skotinn? Ég drap hann á skotinn. Húi! Fæll ég opnaði það? Hvað? Á, hann er hann í stíðan. Svona mikið dánaði bara. Svona mikið tekið búinn hann mikið henni. Jaka dör. Hann er dánaði í stíðanum. Lesjón. Lesjón, dánaði í stíðanum. Dánaði í stíðanum. Dánaði í stíðanum. Dánaði í stíðanum. Fucking kandella þetta bara. Þú ert ging, sko. Ég veit það ekki. Jú, hvað? Hverju ginga er þetta ekki?